Абу Дардас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قال: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسع. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, исс хӀуманца весет дира шена, аьлла Абу Дардас. Хьалхара дерг пайхамаро аьлла цуьнга: «لا تشرك بالله شيئا». АллахӀаца ширк ма делахь, аьлла. «وإن قطعت». Хьайх дакъанаш догӀуш делахь а, АллахӀаца ширк ма делахь, аьлла пайхамаро. «أو حرقت», я хьайн цӀе ла а кхуьйсина, цӀий юкъехь хьайн вагош валахь а, АллахӀаца ширк ма делахь, аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀа адам шен Ӏибадат дархьама кхоьллина ду. Цу адамийн бакъо яц и Ӏибадат кхечунна дӀадерзадан. «ولا تتركن الصلاة المكتوبة». Хьайна АллахӀа фард дина тӀедиллина долу ламаз ма диталахь, боху пайхамаро, «متعمدا», хьайна хаа хууш. «ومن تركها متعمدا», шен хаа хууш и дитинарг милла валахь, «برئت منه الذمة», АллахӀан кхерамазалгахь ваьлла ву иза. АллахӀан защитан кӀелара ваьлла ву и, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تشربن الخمر». Къаркъа ма малалахь, боху пайхамаро. Къаркъа маллане ма малалахь. «فإنها مفتاح كل شر». Массачу вочу хӀуманна догӀа ду хьуна и къаркъа, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къаркъа мелла волу стага ширк до, куфра до, зина до, стаг воьцу, кхидолу къинош летадо цо, хьекъал дӀа а доьду. «وأطع والديك», хьайн дена а, нанна а муьтӀахь хилалахь, аьлла пайхамаро. «وإن أمراك أن تخرج من دنياك», окху дуьненан цхьа хӀума дита цара хьоьга бохахь, дуьнен чохь долу цхьа дуьненан бахамаш, цхьа хӀума хьоьга дита цара бохахь, «فاخرج لهما», и дита а дитий, царна муьтӀахь хилалахь, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تنازعن ولاة الأمر», тӀехӀоьттина волу куьйгалхочуьнца къийсамаш ма лелабелахь. «وإن رأيت أنك أنت», хьайн бакъонна тӀехь хьайн хеташ валахь, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхузахь лууш дерг, царна муьтӀахь хила АллахӀна Ӏеса вала бохург дац. Цара хьакхийдош долу хӀума а хила дезаш ду АллахӀо, цуьнан пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг. «ولا تفر من الزحف», аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусурба а, керста а цхьаьнакхетта йолу майдан, гӀазотан майданара вада ма вадалахь, боху. «وإن هلكت», хьайн цигахь лур ву аьлла хьайн хеташ валахь а, хьайн цигахь дӀакхелхар ву аьлла хеташ валахь а, цигара букъ берза вада ма вадалахь, аьлла пайхамаро. «وفر أصحابك», хьан накъостий бовда а бовда, висса а висна хьо цига. Иштта хьолехь хьо вистича а цигара букъ ма берзабелахь, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأنفق من طولك على أهلك», хьайн ницкъ ма кхоччу хьайн доьзална нафакъ латтаделахь, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا ترفع عصاك عن أهلك», хьайн доьзална тӀера гӀаж хьала ма айелахь, боху. Кхузахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Ӏазапаш де бохург дац дуьйцуш дерг. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккха шо кхаччалц ламаз де бохуш. Воккха шо кхаьчначул тӀаьхьа ламаз де бохуш, цаьрга дийца аьлла доьзалерг. Амма 10 шо кхаьчначул тӀаьхьа тухуш дайта цаьрга аьлла. «وأخفهم في الله», аьлла пайхамаро. Иштта АллахӀан Ӏазапца кхера а бехьа уьш аьлла. И дуьтахь АллахӀан Ӏазап хир ду шуна, АллахӀна Ӏеса долу Ӏазап хир ду шуна АллахӀан. АллахӀан Ӏазап луьра ду шуна бохуш. Иштта АллахӀан Ӏазапца кхера бе уьш, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.